Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala thal'ati dzatil mutalsam wal ghaitsil mutamtam wal kamalil muqaddam, lahutil jamal wa nasutil wisal wa thal'atil haqqi huwiyati insanil azal, fi nasri man lam yazal man aqamta bihi nawasital farqi ila turuqil haqq. Wa sallallahumma bihi minhu fi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kataba yaktubu wa abadal abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Sifat yang keberikutnya yaitu qiyamuhu ta'ala binafsihi atau disingkat qiyamuhu binafsih tadi. Bahari dilaguakan urang sifat 20 ni, kada nang abda'u bis saja tah. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, sambil maayun anak ya kalo. Alim nah anak. Jadi walinya. Nah. Tadi ini kada, bunuhlah aku jar lagu am, macam apa? Ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Itu mbah itu sambil mangguringan anak tuh. Lalu salawat Burdah, Dalail ya kalo. Anu salawat apa, Sarafal Anam, nah, Barjanji, Dibai, itu bahari kaitu urang. Jadi adat, nah, budaya. Qiyamuhu ta'ala binafsihi artinya, ini bahasa bahari dahulu lah, hanya bahasa kita wahini. Sabab bahasa bahari ini urang wahini kada pahamnya. Berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Nah, ini takuni kakanakan wahini. Napa artinya? Napa bah jar? Berdiri dengan sendirinya itu jar. Ampun bah aja bilanya subuh berdiri sendirinya jua jar. Am. Nah, ini kada paham. Nah, lain itu ya kalo. Artinya la yahtaju ila mukhassin wala napa? Nah, kada bahajat Tuhan itu daripada makhluk lah. Nah, la yahtaju ila mahalin au mukhassin tadi. Jadi arti qiyamuhu ta'ala binafsi ini nang nyaman bahasa wayah ini, Allah Ta'ala itu maha kaya, kada bahajat lawan makhluk. Kita makhluk nang bahajat lawan Allah. Nah, itu hebatnya Tuhan. Punya nang makhluk nih kada memberi manfaat, kada memberi mudarat. Nang bisa memberi manfaat, bisa memberi mudarat, nang bisa menolak manfaat, nang bisa menolak mudarat itu seikung aja, Allah Ta'ala. Itu arti qiyamuhu binafsi. Bahasa lain daripada qiyamuhu nang nyaman di Quran kita paham, nang rancak kita baca, ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Hadramaut Gayyum. Qayyum tu ya tadi, qiyamuhu binafsi tadi. Nah, yang hidup lagi yang berdiri sendiri, maksudnya yang mandiri, yang kaya daripada makhluknya. Jadi kada bahajat lawan selain dirinya, nang selain dirinya nang bahajat lawan inya. Bahasa kita tu lah. Nah, dalilnya firman Allah Ta'ala, "Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin." Sesungguhnya Allah Ta'ala itu sungguh, tu lamnya lam taukid lah. Laghaniyun, betul, bacepat jangan la. Laghaniyun. Artinya sungguh Ia maha kaya dari seluruh alam semesta. Nah, surah Al-Ankabut ayat 6. Kena mangikihi mana aja. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, asa kadada membaca, oh, sakalinya surahnya Al-Ankabut. Nah, apa bahasa kita Al-Ankabut? Kabibitak, laba-laba, ya kalo. Spiderman, nah, ini surah Spiderman. Nah, Al-Ankabut ayat 6. Kaya kada bahajat lawan alam semesta. Alam semesta nang bahajat lawan Tuhan. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Hai sekalian manusia, kalian semua fakir. Nah, pepakir sangat bahajat, sangat mamohon, ya Allah. Nah, fakir itu dia, makanya fakir itu artinya kada beisian napa-napa, sangat bahajat ilallah, kepada Allah. Nah, jadi ini siapa nang mengenal dirinya fakir, maka mengenal Tuhannya nang kaya. Siapa nang mengenal dirinya lemah, maka mengenal Tuhannya nang kuat. Siapa nang mengenal dirinya jahil, maka mengenallah Tuhannya nang alim. Siapa nang mengenal dirinya mati, maka mengenallah ia Tuhannya nang hidup. Nah, itu tuh definisi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu tadi. Kalian nang bahajat kepada Allah. Dan Allah itulah nang maha kaya lagi maha terpuji. Surah Fatir ayat 15. Nang paling nyaman ayat ini, dalil nang qiyamu binafsi ini nang rancak kita baca imbah kuliah, napa tuh? Qul huwallah ya kalo. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Nah, itu nah, Allahus samad, surah Al-Ikhlas ayat nang kedua. Artinya Allah tu as-samad, tempat meminta, tempat bahajat. Nah, jadi kita ni rancak banyak kehendak, tapi kada berdoa. Maka jar Tuhan apa jar? Ud'uni astajib. Gitu kalau. Nah, mintalah kepada aku, pasti kukabulakan. Nah, samunyaan makhluk Tuhan tu minta. Makanya tercapai kabul nang baik ka nang jahat kah, hanya gara-gara minta lawan Tuhan dikabulakan. Iblis tuh, iya kalau penjahat kalau kisahnya. Tapi kenapanya jadi kabul? Nya minta lawan siapa? Aja aku diusir ya Allah dari surga aja. Cuma aku minta umurku panjangakan sampai hari kiamat. Nah, kayak apa? Dan aku minta 10. Nah, dulu kada ingat ulun urutannya tuh, ada kitabnya tuh. Nah, di antaranya anak cucu Adam jangan melihat, aku aja nang melihat. Nah, di antara nang 10 tadi. Jadi kenapa iblis tuh sampainya minta kawa mengalir di awak kita apa nih? Di peredaran darah kita tuh. Itu doa iblis tuh 10 macam doanya. Kita insya Allah cariakan babnya tuh ada. Nah, imbah itu pulang Nabi Adam mendengar, wah, nyaman banar iblis ngini ja anu, ujar Adam 10 macamnya berdoa. Minta jua Adam 10, kabul jua. Di antaranya ujar Tuhan, bila ikam berlindung lawan aku, kada melihat iblis lawan engkau. Itu tak. Iblis bisa menyelinap, bisa menyusup ya Allah ke awak kita. Tapi bila kita berlindung lawan Tuhan, iblis kada melihat lawan kita. Nah, itu tak. Tuh makna nang zahirnya. Nah, mun makna nang tersirat pulang, bila kita kada melihat Tuhan, maka kita jadi iblis. Jadi iblisnya kita jua. Bila kita melihat kita aja nang, kita aja nang harat, kita aja nang bisa, kita nang sugih macam-macam, kita nang pintar, kita nang piyanya, maka kita itu jadi iblis. Kada melihat Tuhan. Nah, jadi di sini amalannya, maka sayugianya bagi urang nang mukmin, maka patut sayugianya bagi mukmin arif billah mu'taqid nang sudah kanal, yakin bahwa Allah itu tempat berdoa memohon segala makhluk, tempat bahajat segala makhluk, maka ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Jangan sombong. Kan urang nang kada berdoa tu napa jar? Sombong kalo, ada riwayatnya tuh. Nah, cuma pulang kita jangan tahu berdoa-berdoa aja. Ada pulang papantangannya. Papantangannya nih ada pulang. Ada 10 macam papantangannya. Artinya bilanya Tagawi nang ini kada kabul doa kita. Napa jar unda berdoa kada kabul-kabul jar. Nah, ingatakan nih 10 macam. Sawat aja kah misalkan 10 nih. Jam 12 kurang 2 jam setengah. Nah, sawat aja. Jadi dalam riwayat, nah, Syaqiq Al-Balkhi lah, bahwa pada suatu hari ulama besar yang bernama Syekh Ibrahim bin Adham, wali Allah Ta'ala nih, nang terkenal. Sidin waktu itu handak menyubarang, nakhoda kapal tu kada handak membawa. Pang pina bajubah bagamis, baduit kada. Ujar nakhoda, handak umpat kapal menyubarang. Duitnya dahulu mana, hanya umpat. Nah, jar sidin aku kada membawa duit. Kalau jar sidin aku kawa kah umpat nah gratis. Bah, kada kawa anu tuan ai jar. Bila ada uang hanya kawa menyubarang. Malah jar sidin. Kada hakun lah ikam jar sidin bermurah hati lawan aku. Sadang sudah diplomatiknya ya kalo. Kada hakun lah jar sidin. Nah. Hadangi jar sidin mun wajib bayar, ayo ai hadangi jar sidin. Aku sumbahyang dulu minta lawan Allah Ta'ala. Wah, urang harat banar ini minta lawan Tuhan. Kaya apa kisah minta lawan Allah Ta'ala? Nah, hadangi jar sidin aku sumbahyang dulu. Sumbahyang sidin dua rakaat di pinggir pantai itu. Allahumma innahum qad sa'aluni ma laysa indi wa huwa indaka katsir. Kaya itu doa sidin. Wahai Tuhanku, mereka meminta lawan aku nang aku kada memiliki. Tetapi di sisi Engkau banyak. Kaya itu doanya. Mereka meminta nang kadada lawan aku, tapi lawan pian banyak. Maka tiba-tiba pasir di pantai tadi menjadi dirham. Nah, salaut, apa nih, saluas mata mandang tu dinar, dirham. Makanya dinar tu, din tu agama, nar tu neraka. Jadi duit tu bisa membawa ke akhirat, bisa membawa ke neraka. Seperti duit tu dinar ya kalo. Nah, iya. Lalu berarti jurang nih makbul doanya nang ngaran siapa nih? Ibrahim bin Adham. Akhirnya mau urang bawa. Sidin maambil anu ja, siapa? Sekeping aja. Kan urang minta sedirham aja. Jadi jar bubuhan nang di kapal-kapal, kena mbah sudah kita maantar, kita buliki ja. Kalau masih ada lagi duitnya, ya manusia ya kalo. Kada kawa jadi wali itu, itu bawa nafsu. Ya am kita nih sedikit-dikit wani piro, wani piro. Maka kebelujuran sidin terkenal kewaliannya tadi, mun di wadah kita di Indonesia, di Jawa nih, Habib Soleh Tanggul. Ini sama nih derajatnya nih. Kabul bila berdoa. Nah, nang ini cam apa handak kabul, pamakan haram. Muntung banyak menyambati urang, nyumpahi urang ya kah, menggosip, menggibah, manjur atar, memburuk-burukakan urang, merasa bujur sorang. Nah, kada makan kabul doa, muntung rigat banar. Nah, dusta dan sebagainya, seterusnya ya lagi. Nah, ini di antaranya pas datang wali nang ini kota Basrah, lalu urang mamaraki, mahampiri sidin. Wahai Syekh Ibrahim, ujar bubuhan nang baparak tadi, urang Basrah tadi. Allah Ta'ala berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah olehmu akan aku, niscaya aku perkenankan bagimu semua. Mintalah kepadaku, pasti kuterima permohonanmu. Nah, wa inna nad'u falam yastajib lana. Kami bahimat sudah berdoa, Syekh ai, jar bisi kita nih. Tapi pina kada kabul-kabul jua. Kada diijabah Allah Ta'ala nih. Napa sabab? Nah, faqala Ibrahim bin Adham. Maka ujar Ibrahim bin Adham, Syekh Ibrahim tadi, "Matat qulubukum min asyrati asya." Telah mati hati kalian sebab 10 perkara. Nang maulah kada kabul tadi, mati hati jar sidin. Lalu nang maulah mati hati tadi 10. Nang pertama, nah catat nih, nang bisi catatan. Siapa ada gitu ya Allah. Araftumullah wa lam tu'addu haqqahu. Kalian mengaku ma'rifat kepada Allah. Kalian mengenal kepada Allah, tapi tidak menunaikan hak-haknya. Bahasa kita, kanal lawan bos, tapi tugas kewajiban nang disuruh bos kada menggawi. Gaji handak. Ya kalo, jadwal begawi mulai jam 8 nih sampai jam 5 ya kalo, atau jam 4 tah, nang 8 jam begawi ya kalo, istirahat sejam. Gaji handak full, ujar bos nah absen jam sekian. Kena pulang gawiannya ini, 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 nang dikatik, nang diawasi ngini, ngini, ngini. Gajinya sekian. Nah, gajinya handak, gawinya kada, kira-kira maulah bos membari? Hah? Nah, kita bilang, "Bah, kajian hibak. Syariat, tarekat, hakikat, maripat, tajarat, hafal semuanyaan. Sifat 20 sampai 21 hafal." Ayu talimpua kaya apa? Nah, martabat tujuh hafal, ya kalo, apa-apa aja hafal. Tapi manggawinya balum. Nah, manggawinya ning ini nah. Nah, mengenal Allah tapi kada manggawi haknya Allah tadi. Ya kalo, sembahyang lima waktu, apalagi bejakat, ya kah? Puasa, haji bagi nang mampu aja, ya kalo. Nah, itu napa jakat tuh, sedekah tuh. Itu nang kita aja gin jarang tegawi tuh. Padahal cu tahu aja hitungannya dua koma berapa? 2,5% tahu aja sudah. Untung kita ini umat nang pauncitan. Pendikitnya kewajiban 2,5. Coba kitab Jabur Daud, Nabi Daud 20%. Turun Nabi Taurat Nabi Musa 10%. Turun Injil Nabi Isa 5%. Tuh separuh-separuh terus tuh gugurnya tuh. 20, 10, 5. Turun Al-Quran imbah Injil 5 jadi separuh pulang berapa? 2,5. Iya tuh. Tambah sudah pajak hakunnya 11%, jakat makam. Dua koma setengah maka barat banar. Ada kalo tamsil Nabi Ibrahim disuruh memotong nah, memotong anak. Potong Ismailmu, potong nang engkau cintai, nang engkau kasihi untuk Allah. Kita memotong waktu aja nang 12 jam, 4 jam, sejam, semenit aja handak beribadah tuh koler banar motong waktu. Duit dibari Tuhan pulang labihan, memotong 2,5% aja, iya tuh pelit banar. Maginnya mun memotong pinggulu anak, macam apa pulang? Am ya kada lulus ujian. Kada lulus. Nah, ini tuh Nabi Ibrahim. Ya kalo, contoh nang lulus. Babagi kasih sayang, babagi rezeki, babagi kebaikan sebenarnya. Kada hakun dibagi-bagi, dipotong-potong, itu menandakan kita kada maripat lawan Allah. Nang kadua, wa qara'tum kitaballah wa lam ta'malu bih. Kalian rajin membaca kitabullah, kalian sering membaca Al-Quran, wa lam ta'malu bihi, tapi kada maamalkan isinya. Nah, tahfiz Quran di mana-mana marajalela, tapi tadabbur, ta'ammulnya kadada lalu. Makanya jurang nang dimusabaqahakan tuh jangan bacaan qiraatnya aja. Tadabburnya artinya napa, lalu nang kita gawi kada. Nah, kan itu. Jadi jangan tahfiz aja, tapi amal Qur'annya jua. Sabab bahaya banar, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa? Berapa banyak, nah, rubba talin lil Quran, berapa banyak orang membaca Al-Quran, rajin baca ayat Quran, wal Quran yal'anuhu, tetapi Al-Quran mengutuk, melaknat lawan nang membaca. Ya tadi, dibaca tapi kada digawi. Nah, itu pang beratnya kita nih. Nya dua aja Tuhan nih menyuruh, anu, apa nih, kewajiban kita nih dua aja, suruhan lawan larangan. Dua aja kalo teh. Nang disuruh gawi, nang dilarang jauhi, itu aja kalo. Nah, baca Quran tapi kada maamalkan isinya. Dua sudah. Nang katiga pulang. Bisa kan jangan ya kalo, kena kada kaguring bubuhannya. Ya, nak disingkat nih, sisa pulang kena amalan wahdaniyat pulang. Wa aduwwukum iblis wa walaitumuh. Kalian sudah tahu iblis tuh musuh mulai bebuyutan, mulai Datu Adam, Datu Hawa. Musuh bebuyutan nih manusia ya kalo. Nah, kalian apa, tahu iblis itu musuh yang nyata, tetapi kalian menurutinya. Nah, tahu pada musuh tapi diumpati, dituruti aja apa. Innasy syaitana lakum aduwwum mubin. Setan. Nah, kalau di Quran apa sesungguhnya khamar, judi, apa lagi itu gawian setan ya. Kalau jolim, munguli urang, nipu urang macam-macam nah itu. Ini bulan Mulud ini banyak banar nih nang abal-abal datangan nih kita nih. Habib abal-abal, guru abal-abal, pemodal jubah, gamis, sorban pulang, kono-kono kaya parabola. Bakaku Habib pulang, bah, rami banar tuh. Kisah kada kawa bulik, kada kawa bulik ke Jawa minta duit ini, bah. Hati-hati banar nih. Ini diblak bubuhan Rabithah Alawiyin. Bila pina kaku-kaku ya kalau. Cuma amun main hakim sendiri jangan, baik serahkan lawan nang berwajib aja ya kalau polisi ya tangkap serahkan nah, ini nah. Urang bakaku Habib, bakaku Syekh, bakaku turunan alpukat, alkohol, alkalin macam-macam. Nah. Urang nang asli kasihan dapatnya bubuhan nang abal-abal nih. Rusak akibat nila setitik rusak susu sebelahnya kah sebelah apa? Nah. Berapa sudah? Tiga, nang keempat. Wadda'aitum hubbar rasul wa taraktum atsarahu wa sunnatah. Nah. Kalian mengaku cinta Rasulullah, tetapi kalian kada memakai sunnahnya. Kalian tinggalakan jejaknya, kalian tinggalakan sunnahnya. Rasulullah penyayang, Rasulullah murah senyum. Diparangutan urang macam apa? Nah, Rasulullah dermawan, Rasulullah pemaaf. Nah, banyak lo sifat-sifat Rasulullah tuh. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Baca kalau tadi. Kada berkata, kada bertindak kecuali nang terpuji, nang bagus. Nah, itu. Ini menghuluakan kita nang kada bagus lah, bah. Nah, ini hati-hati ini. Ini nang dimaksud rancak memuji Rasulullah tapi mengantuti Rasulullah. Nah, wah, behemat memuji sidin, baca burdah tiga kali, empat kali, baca qasidah, baca maulid. Tapi nang digawi Rasulullah kadada lalu sorang mencontoh. Akhlak sidin kadada maumpati lalu. Macam apa? Nah, makanya kita ini nyaman banar mun tikas napa nang mukhotobah, muhadharah napa? Pidato ya kalau. Nah, pidato nyaman memakainya ngini nah. Khutbah nyaman ya kalau. Oh, ibadallah, makanan ja hatibnya. Hatibnya kada makan. Siapa nang kanyang? Contoh ya kalau mandian jar hatib, nang mendangar kada mandi, nang menyuruh kada mandi. Sama tuh nang barabai, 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 jar apa tuh? Nah, naikan urangnya kada umpat. Nah, itu ngarannya pandai kita mah apa, menyuruh ya kalau menggawi kada. Nah, jadi bila mencintai Rasul itu tanda urang cinta, pertama mengingat sidin di mana aja, nang kedua banyak membaca sholawat, nang ketiga mahidupakan sunnah ujar sidin. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ini parak sudah bulannya nih ya Allah. Parak sudah nih. Berapa sudah? Empat lah. Nang kalima, wadda'aitum hubbal jannah walam ta'malu laha. Kalian mengaku handak cinta masuk surga, pengen masuk surga, tapi kadada lalu amalan ahli surga. Amalan nang cagar maulah masuk surga kada digawi. Napa di antaranya? Di surga batulisan anti haramun ala kulli bakhil. Kalian diharamkan dimasuki urang nang bakhil. Nah, jadi bila masuk surga syaratnya jangan bakhil. Artinya darul askhia. Surga itu tempat urang nang dermawan. Nah, mun pelit, ilmunya pelit, amalan pelit, tenaga pelit, pikiran pelit, duitnya pelit jua, ide pendapat pelit, dukungannya pelit jua, bah, handak masuk surga bedahulu lah. Bah. Juring dia nehi nehi ya. Dunia betahi ya. Jadi bila handak masuk surga, napa tuh? Amalan nang maulah masuk surga. Napa nang ujar Rasulullah, napa nang Ada ampat golongan nang kada dimakan api neraka. Ada kalo? Nah, berarti ada surga tuh ya kalo. Napa leh? Pertama napa? Hayyin, layyin, qaribin, sahlin. Pertama urangnya tenang, kada gegabah. Nang kadua, layyin, lemah lembut, baik sikap tutur kata. Nang katiga, napa tadi? Qaribin, napa qaribin? Dekat, kada ada jaga jarak model nang beda kasta atau lawan urang, kada. Akrab lawan siapa aja. Nah, bujur ini supel lah. Dan suka peler lain lah. Iya, apa kita? Urang tuh kadada takutan, segan apa. Nah, mbah itu sahlin, simple, mudah. Lawan urang kada suka membelit-belit-belit, memudahkan, kada menyusahkan lawan siapa aja. Nah, itu urang nang haram jar Nabi disentuh api neraka. Itu contoh ahli surga tuh. Berapa sudah? Lima lagi lah, mai lah. Ayo nah, begimitan ini. Maka malam ini nih gabin berandam makanannya pinanya. Nang kaanam, wadda'aitum khaufan nar walam tantahu anid dzunub. Kalian mengaku takut api neraka, tetapi kada baampihan manggawi dosa. Bahasa kita kada ada istighfarnya. Nah, ini kita sehari ini disuruh 100 minimal. Karena Rasulullah nang kada berdosa maksum aja sehari semalaman berapa? 70 sampai 100. Kita nang banyak dosa nih kada lalu istighfar aja apa? Nah, itu banyak istighfar, banyak bertaubat. Nah, karena ujar Nabi, at-taibu kaman la dzamba lahu. Kadang-kadang kan kita merasa supan nih, masih aja jar anu apa nih? Anu STMJ. Apa STMJ? Salat tekun, maksiat jalan. Nang kaya Lombok ya. Asa supan ya. Nah, kada perlu besusupanan. Ujar Rasulullah, urang nang batobat daripada dosa sama seperti orang nang kada berdosa. Jadi ujar sahabat, musia urang bilang titir manggawi, titir kaja Nabi manggawi, tetap diampuni Tuhan karena inya percaya Tuhan tu pengampun. Mun ikam jar Nabi kada percaya Tuhan tu pengampun, berarti kufur, ingkar, mengkafiri lawan Tuhan, nah salah pulang ya kalo. Artinya tu munnya kawa jua, jua kan bisa kita napa jua tu? Hah, bahasa jua aja. Stop ya kalo. Jadi nah artinya jangan takutan api neraka, tapi masih manggawi dosa tadi. Nang katujuh, wadda'aitum annal mauta haq walam tasta'iddu lahu. Kalian mengaku bahwasanya mati itu benar, kematian itu benar, pasti datang. Tetapi kalian sedikit pun tidak mempersiapkan hari kematian itu. Apa bisa kita kada mempersiapkan tuh apa? Sangu, kada ada bekal. Waktunya kena dikubur napa sanguku? Nah, di alam barzah, di akhirat tuh napa? Nah, bila kada sadar nih, iya nang hantu berait tuh. Berapa dah? Yo, tujuh kah? Nang kedelapan. Wasytaghaltum bi uyubi ghairikum wa taraktum uyuba anfusikum. Kalian sibuk maurusi aib orang lain dan kalian meninggalkan, melupakan aib diri kalian sendiri. Nah, jurang wahini napa nih? Handak tahu tarus aib urang tu nah. Dicari-carinya, dikucik-kuciknya kamaluan urang. Dikorek. Bahasa kita napa tu? Kepo. Iyalah. Kepo. Status urang dihintipnya, bisa-bisa menyambati kita tu jar. Nah, mentang-mentang kita makan iwak karing, pina menyindir iwak karing, padahal nang maulah status ni kabelujuran nukar iwak karing. Uma jar, nyaman iwak karing aja. Ya tu tasinggung nang makan iwak karing, kaya apa kisah? Urang padahal bersyukur makan iwak karing. Mentang kami makan iwak karing jar, tasalah. Ini jangan basosial media nang urang nang napa nih? Panyinggungan, paanggapan, parasa banar ni, jangan basosial media, bagana di hutan aja. Nang kadada manusia, kadada makhluk, bakawan lawan nang jangkrik, napa lagi? Kupu-kupu, burung, tupai. Napang kada nang bagusnya manusia di matanya. Urang nukar kendaraan hanyar, sambatnya mengepet saku ja. Nukar mobil pulang, hasil pemainan saku ja, judi online napa-napa kah sangkaan. Kawa pulang tulak haji umrah, siup masuk UGD nang di higa. Nah, batuyul saku ja, pina nyaman banar inya. Nah, hati rigat, kada nang bagusnya tarus urang. Ini sama kisah urang dua laki bini, tu lah ti jar. Urang di subalah tu ja bila badadai bajamur ja. Kada nang bersihnya langis saja. Badiam nang laki. Di rumah urang subalah tu ja bakuredak ja. Muyak nang laki nih. Dilapnya, dibarasihinya kaca mulai luar. Nah, dibarasihinya langis-langis, dibasuhnya, simburnya dilapnya. Bah itu ja nang bini. Eh, pina barasih di higa tu lah ja. Wah, ini dadaian lawan rumahnya ja. Ham, nang salah siapa yo kira-kira? Kaca surang rigat. Nyambati urang, ya kalo? Nyambati urang bakuridak tapasan kada langis sakalinya kaca surang. Aduh. Mancari aib urang aja, rumah tangga urang, urang marah urang. Bagawi napa kah urang, nang penting inya kada jadi maling. Katanya subalah pina cangkal mana sugihnya kada jua ja subalah tu ja. Kepo. Tu lah ti. Darak sana, darak sini ja. Bini tuha bini anum ja. Sorang makan sing binian ja. Napa? Nyambati urang babini dua kah, babini tiga kah, ampat kah, mun sanggup ha, tambahi lagi. Nah, kanapa kepo repot? Urang sugih salah, urang tulak haji umrah salah, urang sarabanya urang kada nang bagusnya di matanya. Dipitnahnya nang kada-kada. Nah, jangan sampai kita beisi tabiat kaya itu, ujar urang Banjar parigal. Nini maulah doa kita kada napa tadi? Kada kabul, hati kita mati. Delapan, dua lagi nah. Nang kasembilan, wa ta'kuluna rizqallahi wa la tashkurunahu. Kalian mamakan rezeki Allah, tatapi kada pernah basyukur, batarima kasih lawan Allah. Nah, bujur jua leh. Waktu kananakan hafal, bila mamakan, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin." Betul kada hafal lagi, apa nah, nota tagihan aja diingatakan. Raum kepala. Ada terbalik ini zamannya ini, urang bahari nang behutang nang supan bila kada kawa manahuri. Ada urang wahini nang mehutangi nang menangis. Nang menangis nang mehutangi kaya apa? Aduh. Nah, jadi bila kita makan, kawa makan minum banyaki baalhamdulillah. Mun arwah guru bahari, baalhamdulillah ja sidin, baca sholawat, ingatakan sidin makanan nang kita makan ni terbit datang daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bismillahi sallallahu ala Muhammad tu kada terpisah tu. Nah, bismillahi sholawat tu. Jadi melihat rezeki Allah tu bagus terus. Nang ka-10, wa tadfununa mautakum wa la ta'tabiruna bihim. Kalian sering mengubur mayat, menanam, mematak di kita lah. Tetapi tidak pernah mengambil iktibar, pelajaran dari kematian itu. Nah, urang mati tu kita kalau melayat, makubur. Apalagi pulang urang mana pamandian, bah itu pulang panalakinakan, bah manalakinakan apa tuh? Mengajiakan. Nah, mengajiakan. Tapi kada sadar nih, wah aku ni cagar mati jua, cagar dikapani urang jua, dimandi urang jua. Berarti aku lawan urang jangan jahat, jangan jolim. Karena muslimin, mukminin saudaraku jua. Ya kalo, wal muslimun wal mu'minun ikhwani. Kita baca tadi, astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya. Itu kalo ibuku, abahku, nah, dosaku, ibu bapakku. Li jami'il muslimin wal muslimat. Itu kalo tuh. Dan dosa muslimin muslimat. Nah, didoakan. Hanya saling mendoakan tuh. Menyayangi, memaafi, mengasihi. Nah, itu tuh amalannya tuh. Nah, jadi 10 macam nang ini kita napa tadi? Nang maulah mati hati. Nang maulah kada kabul doa 10 macam. Selebihnya jar Nabi makanan dijaga, jangan sampai nang haram. Kulu minat thayyibat wa'malu sholiha. Hai para nabi, para rasul. Nah, berarti termasuk orang baiman ya kalau makanlah nang baik, nang halal, baru napa beramal ibadah. Nah, Tuhan menyuruh makanan dulu halal, hanyar beribadah. Ingat kada nang kuitan Imam Hanafi, gara-gara melihat apal nih di luar kebun, apal tuh jar kita nang sudah expired sudah, berapa hari dah parak buruk. Sidin kelaparan berjalan di hutan, sidin makan nih. Sekalinya astagfirullahaladzim sidin. Pohon ini pasti ada anunya. Apa nih? Ampunya nang ampun apel nih. Sidin susuri ai pagar tuh sampai betamuan lawan rumah tuha. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, pian kah nang ampun pohon apel tuh? Iih, jar nang orang tuha tadi. Nah, ulun minta ampun, minta ridha, minta halal. Ulun tadi pas kauyuhan basandar, anu, mamakan ai apel nang guguran itu. Turunnya kan jangan bahasa kita, oh, kurelakan, kubariakan, jangan kayak itu bahasa kita tuh. Nang buruk-buruk jua sudah parak nang sudah guguran jua ya kalau. Nah, malah sisa kalalawar. Iya kah jar sidin? Ayo jar sidin, kurelaakan aja, kuhalalakan aja, cuma dengan satu syarat. Wah, iya am jar sidin basasaratan pulang. Napa? Kawini anakku. Anakku ni urangnya picak jar sidin. Buta, tuli, bisu, lawan kada betangan bebatis. Wah, iya am nasib aku jar sidin ni. Cuma nang ngaran apa nih? Supaya jangan masuk nang haram, ayo ai kuturutakan. Oh, sakalinya bengkeng banar biniannya. Napa jar menyuruh masuk sakalinya, kanapa abah tadi bepadah picak, tuli, bisu, lumpuh, kada betangan. Bujur jar abah tu, ulun kada pernah menyambati urang, manguyau urang, manggosip, bepanderan nang kada paedah. Mata ulun kada pernah bakaluar ka sana kamari ka mana-mana. Talinga kada mendangar nang kada bermanfaat. Batis kada melangkah ke tempat maksiat dan nang kada berfaedah. Tangan kada pernah mengambil hak urang. Bah, jar sidin, sujud syukur banar aku. Iya, nang lahir jadi wali itu nah anak tuh. Imam Hanafi itu. Nah, ini sama lawan kuitan Imam Syafi'i. Cuma buahnya aja nang belain. Ada kuitan Imam Hanafi tadi, buah apel. Kalau kuitan Imam Syafi'i, delima larut di mana? Sungai. Itu kejadian nang kaya itu jua, minta rela. Jadi kenapa urang nang ampun pohon ni harus mengawini anak? Ngalih sih mencari urang nang jujur, urang nang amanah, nang takutan lawan Allah Ta'ala ni nah. Ngalih banar mencari. Nah, aduh, ini kada, napa gawiannya? Sugih kah kada kah? Nah, bila kada sugih jangan nya. Nah, iya tuh. Nah, pada rabah kastila lawan karawila dapatnya. Lenyak waluh, nah, napa habar? Jadi makanya jua urang nang alim, nang soleh, ya Allah, nang beiman tadi, nang beiman, nah itu. Ini supaya generasi kita ini generasi nang soleh dan soleha. Pemakannya tadi. Nah, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, mendapat syafaat baginda Rasulullah. Wallahu a'lam bishawab. Kena pulang sambungannya wahdaniyat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzubillah min hali ahlin nar. Nas'aluka Allahumma hubbaka wa hubba man yuhibbuk, hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik ya karim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallama. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.